Dobro večer. Bila je to prigodna pjesma, inače meni omiljena, a autor teksta je Arsen Dedić. Ova knjiga inače govori o našoj porodici, uključuje tekstove koji su pisali moj otac Džemal, koji vam se svima izvinjava, ali nije mogao večeras da bude s nama. Sestra Enisa, moja rahmetli mati Samija i ja. Pa ću ja sad pročitati dio Džemalovog teksta koji se odnosi na njegovu majku i oca. Malo je duži, ali nadam se da će vam biti zanimljivo. I mene ova klima ubije skoro. Omer Mešić i Hanifa Mešić, rođena Jahić. Omer Mešić, sin Hasanov, je rođen u Lipnici 1895. godine. Tu je odrastao i pod nadzorom i stručnim vođenjem svog oca Hasana pripremio se i pred odgovarajućom komisijom položio ispit za mualima u skladu s tadašnjim sistemom. Radio je u Rasovcu, imam i mualim u Meksebu, zatim u Gornjoj Lipnici i na kraju u Donjoj Lipnici. Životni vijek mu je trajao kratko. Na ahiret je preselio u novembru 1944. godine te ukopan na mezarju Kozara uz oca Hasana, majku Tifu i sestru Alemu. Roditelji su nam imali 9 djece. Ja sam rođen u sredini. Od mene su starije 3 sestre i 1 brat, a mlađe 2 sestre i 2 brata. Božijim određenjem do danas na ahiret su preselile 3 sestre i 2 brata, a još smo na dunjaluku 2 sestre i 2 brata. Roditeljima sam neizmjerno zahvalan za sve ono što su za mene učinili. Nije potrebno puno nabrajati, pa ću se i ja za ovu priliku osvrnuti samo na ona događanja, odnosno pojedine situacije koje nikad ne mogu nestati iz mojih sjećanja. Išao sam s ocem u Meksebu, Gornju Lipnicu, Gornju Mahalu prije polaska u osnovnu školu. Sve je proticalo normalno, bio sam stalno uz oca, nastava cijelodnevna i išao na ručak s džematlijama. Sve se u tim, u 1933. i 1934. školskoj godini upisan sam u osnovnu školu u Bukinju, udaljenu od moje Kozare oko 6 km. Nastava je bila cijelodnevna s dužom pauzom oko podne. Zbog velike udaljenosti od kuće do škole i prevelike pauze za ručak, valjalo je u školu krenuti vrlo rano, a kući se vraćati i po mraku. Za mene su nastale vrlo ozbiljne obaveze da sve što se odnosilo na školu, nastavu, redovno uspješno izvršavam. Hamdija Sadiković, stariji od mene za 1 školsku godinu, bio mi je školski drug. Išli smo u školu i kući uglavnom skupa. Za roditelje su nastali ozbiljnije obaveze mojim polaskom u školu, odjeća i obuća, dnevni obrok, blatnjavi putevi, moguće izlijevanje vode iz Joševice, pojavljivanje pasa, tuča među djecom, rizično prolaženje ispod rudničke separacije, rudnik je tad bio pod redukcijom, prazni humti na kolosijeku prema rudniku blizu školske zgrade, vremenske prilike, odnosno neprilike, dubok snijeg, velike kiše. Pao je jedan učenik i vagonet ga je vrlo teško povrijedio. Ne znam kako je liječen i da li je sve prošlo bez većih posljedica, ko je bio odgovoran za nesretan slučaj. Sve što sam pomenuo izazivalo je kod roditelja tadašnjih učenika veliku zabrinutost i to ne u jednom trenutku. Za ručak ili užinu dok su u školi učenici nisu imali izbora. Hljeb i sir, ali osim pomenutog, od toga barem nije bilo povreda. Skoro me je starija sestra podsjetila da je i majka u nekim slučajevima navečer morala izlaziti pred mene da bi se izbjegle neugodne situacije prilikom mog vraćanja iz škole. Od početka 1937. postao sam učenik 1. razreda gimnazije u Tuzli. Tad su nastale nešto drugčije obaveze. Valjalo je na vrijeme stizati na nastavu i ljeti i zimi. Moja rahmetli majka morala je rano ustajati da me budi i priprema doručak da bih na vrijeme stizao u školu. Ona je to besprijekorno obavljala. Na vrijeme se budila bez sata budilnika i sve u pravo vrijeme pripremala. Nikad nisam zakasnio na nastavu, niti sam otišao bez pripremljenog doručka. Pa zar joj samo za te usluge ne dugujem neizmjernu ljubav
poštovanje i zahvalnost. Nikad se nije naljutila na mene, a o bilo kakvom kažnjavanju nije bilo ni govora. Od oca sam svaki dan dobijao neku paru da bih u samoj zgradi gimnazije mogao kupiti perece i kifle. Veliki odmor. Zimi sam kretao u gimnaziju sat ranije dok je još bio mrak. Tada sam oko 5:20, 5:30 izlazio iz kuće na put, uključivao se iza ponekog rudara koji je nosio karabitnu lampu da bih vidio put, naročito kad je bilo veliko blato. Išao sam tako do današnjeg Irca, tad su ga zvali Benjenik. Tu se rastajao od komšija rudara te nastavljao put prema zgradi gimnazije. Majka je zimi gledala kroz naše prozore u kući kada će se pojaviti svjetla radničkih lampi niz jezera, dio puta iz Čanića u Lipnicu. Čim bi se vidjela svjetla prema Mujinom Hanu na Lipničkom dovištu, mati je ustajala, pa vrlo brzo i mene budila da ne bih zakasnio. Ko bi još osim rođene majke mogao činiti ovakve napore za jedno dijete, pogotovo ako ima još i 4 mlađih. Valja moliti svemogućeg da joj podari svako dobro na ahiretu. Očeve obaveze za mene dok sam bio đak također su bile veoma važne, pa i više. Ja sam mu do duše pomagao na taj način što nije bio pozivan na roditeljske sastanke, a pogotovo zbog slabih ocjena. Nisam ih imao. Otac me je samo jednom prilikom, ne sjećam se tačno vremena kad je to bilo, htio kazniti. Poslao me da donesem sredstvo kojim se kazna vršila, ja sam mu to donio, a on se već bio smekšao i digao ruke od sankcije koju mi je bio nanijetio. Radilo se o tome da sam iz Vodenice Hamze Sadikovića donio dobrovoljno samljeveno kukuruzno brašno, nešto teže od onoga koliko bih ja u tadašnjim godinama smio nositi. Prije ovog nikakva kazna nije prema meni primjenjivana, a ni kasnije ni pominjana, ni izvršavana. U toku ratnog stanja 1992-1995. kako sam ranije pomenuo, išao sam pješice iz Tuzle u Gornju Lipnicu i natrag u Tuzlu. Ponekad je išla i supruga. Nekog dana, sad ne bih mogao navesti i koja je godina bila, supruga i ja smo se na putu prije džamije našli sa rahmetli Selimom Krđalićem. Pošao istim pravcem prema centru Mahale. Pošto smo nas dvojica poznanici još iz djetinjstva, a i vršnjaci smo, počeli smo, ne znam povod, razgovor o služenju vojnog roka odmah nakon Drugog svjetskog rata. Pomenuto je i školovanje i opismenjavanje i Selim ispriča i to gdje je bio u vojsci. Niš ili neki drugi grad u toj okolini. Zatim ispriča da su vojne starješine pitale regrute za mnoge stvari, pa i to ko je pismen, a ko nije. Kad je Selim odgovorio da je pismen, pitali su gdje i kako je opismenjen i koga je naučio. Njegov odgovor, kaže Selim, bio je: naučio me moj dragi Omer Efendija. Selim je shvatio da njegovim starješinama ovaj odgovor nije bio očekivan, ali je prihvaćen. Ja sam vrlo pažljivo slušao ova Selimova kazivanja i svega srca mu se s velikom radošću i zadovoljstvom zahvalio na ugodnom razgovoru. Hvala vama.